Ya confirma el barrio capitán del Camino Nuevo, Antonio Deles, que no quiere más permitir el dueño del lote donde ya quema para mandabira otra vez na lugar con el mga residentes. A según con Deles, mismo el dueño del lote, él ya relata este con él. Basta yayamali kumigo, ya encargali kumigo na hindi na daw limanda keda uli. Abli ko na ili, no pwede sir manhold. Dapat to, mampalya to formal complaints, o hindi man, sino man to abugaw, pregunta ya to, para pwede to menya. Ya habla si Deles, si hindi mas ay cambia el pensamiento del dueño del lote, tiene que ay pedir sila el ayuda del gobierno local para buscar resettlement area donde puede transferir el mga víctima del quema. Pero él puede lang según beneficia con este amo aquellos mga dueño del casa y hindi el mga taarkila o takeda lang junto. Y habla también el City Social Welfare and Development Officer y el encargado aura na housing, María Socorro Rojas, tiene pa mga resettlement area el gobierno local que puede acomoda con el mga víctima. Naso hindi limanda bira, man request kita kung el aton mayor si pwede na Mercedes. Yeah, relocation kanila. LD Amon lang will be Ascuna and then part of Tulungatong. A mediante con este ya hace claro si Deles kay hindi ele convencido kay intencionalmente ya quema con el lugar como cosa yaman kalayat historia enseguida después ocurri el quema. A según con Deles, mas bueno si espera lang acaba investiga el bumbero si cosa el causa del quema contra hace maga especulación. Si Kerry sila, espera que tal el investigación del fire para saber dita causa el cause del quema. Kasi uwi lang kita na orila mucho. Marifita Tamayo, Dateline Zamboanga.